Tá cean na snéithine is sevre de heol tradisiúnta na héireann ag an de Leitrim. Tá a réire speisialta féin ón. Ba tá roinnt de thoghann na geoltóirí ina gcónaí i Leitrim sa lá inniu. Bhuail mé le cuid acu le déanaí, agus chruthaí amar an seó speisialta iontach seo de Leitrim Equation. Bhí linn go teogam scó ar TG4.